Hi goy, nata diri ros balay goy. Ngita taggugon diri goy. Unsay na diri goy, tanaw na goy. Tanaw na diri goy, unsay suod diri goy. Be. O dara goy. Hipon goy. Matik ang hipon goy. Kita goy. Tanaw na diri goy, unsa bay suod-an na diri goy. Ayay ka. Murag. Uy, utang jud goy. Wow, the best, my favorite goy. Kubkubo na diri, bahog na diri. Hilamos na goy ah. Nakuba na to goy. Matik goy. Matik ang awa na to diri goy. Matik na goy. Sukad na tagan-on diri goy. Sukad tagan-on ya. Paabot goy, sukad tagan-on matik ni. Ay pa. Sukad na goy. Matik ni. Sukad ta. Okay, daog na na. Puna gamay. Okay. Sirag balik. Ablihan balik ang utan. Barak. Kini. Utan ni Bisaya goy. Mukbang na utang Bisaya goy. Matik ni goy. Kubkub da goy. Kubkub. Kubkub daw utang Bisaya goy. Matik ni goy. Dagan gyud kuan gyud bakal basa pang palinaw ng mata goy. Pero makita na tong unsay atong pagkagwapuhon goy. Buyag in taon. Okay. Matik na, finish na. Sirado balik. Figure that. Okay. Tupad mi diri ang mother gyud. Kaon siya gyud. Maniadto na goy hagi kay trabahoan gyud. Okay. Bira. Ay hipon. Kuha na hipon goy. Hipon na atong naabtan goy, kuha ta goy. Ato lang gamukton gyud para lami ba. Matik ni. Kana lang goy murag ubay-ubay na goy kay murag parat din goy bisag kidney ta ni goy. Butang na goy. Matik. Ay nagsili ay. Siling kulikot. Lo, bira na. Ato sa matang suka goy. Suka ta suka. Dala tong suka goy, special ni goy. Suka nga hang goy ba. Ablihan. Ablihan. Butang ang suka. Matik na goy. Na. Siradan. Lawi ka nagmayo ra goy kubkub tani goy, hipon og utan goy. Butang ang asin, asin. Ay bitsin day. Wala na lang, wala may bitsin. Ano tay gamay. Butang ang bitsin goy. Matik na goy. Matay sili goy. Sili goy. Matay sili goy. Matay sili goy. Matay sili. Matay sili goy. Para butang ta sa tong kuan goy, sa to ang hipon goy. Sam kana, tanaw. Goy pisa na taning sili goy, matik ni pisa goy. Cowboy ko tagod. Matik ni cowboy, matik ni. Matik. Hi goy, mo na itong naong goy, pagkapuhon dito. Kabhab dagutan goy. Hipon goy, hipon. Akang. Kabhab da, kubkub goy. Kubkub. Hang goy, hang. Balik ta goy, gitawag ng ati goy, mapaayo ko na sa cellphone goy. Punsa na goy. Okay. Dari matik na eh. Dami ko hipon og goy, hipon og utang goy, dami para sa the best goy, way makalabaw goy. Atong balik goy. Alas 12 pa goy, alas 12. Time check na ma. Time check. Kubkub goy. Hipon goy. Hangag goy. Nakakikilabot sa kahalang goy. The best ang utang niya Bisaya. Bye goy. Next vlog na po. Next video. Bye bye.